Sonduk interesting apot ning paklangpo, lang akung teplong ason ingchon lun do. An alang kethe kevang vang ta laso ateplong ke ingrai dunde. Rising up like phoenixes, been tired of pushed down to ground. Speaking my heart like Welcome back to another vlog. Lasi non abang nelitum tame ke Bhutan border nangpaklangpo. Bhutan border de ako elong longni dolang. Ne amen abang chete ne thailo, nangthan bom dampo. Lasi non abang ke nelong banghini do nang-join dun. Lasi amethang atum mo nangpachethan nang amen hai ke de. Lasi non abang ke 11 o'clock le, lasi keder ta keder lo. Apar ke dak pen bar nang. Chalo. Joining me today from backside, let him introduce himself. Hi, my name is Biswajit Basumatary from Assam. Hi, my name is Agustin Demari from Assam. All are from Assam, okay? Only the difference is the district. They are from Udalguri and I'm from Karbi Anglong. So let's go. Oh, asol ami etia kot kot jabo aji, first to ami Start ami Bhairabkunda, Bhutan border. Bhairabkunda to Bhutan border koi no? Oh, oh. Acha, Bhutan border jam aro tar pisot? Tar pisot Bogamati. Bogamati, Bogamati jabo. Aro eta jagat ki koisile, tate shooting hoi thake je? Daojing. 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 So, pini nelitum damji ke Daojing ingpen Bhutan border. Chalo. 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 Dambomlo, Ambagaon paralyo. Lasi leda prang pon piano nelitum kedam aphrang chengji ke Bhutan a-border. Lasi theklongpo. Koson ne chinidetlo. Aphrang ne dam damlo somoi ke. Video ta bonai ne, photo ta ave. Lasi non abang dopo yo. Ingpen shortcut si damji, pali dap cheji aphan. Oh, Goraimari le non abang ke, lapu abang ke Hagramari lo, lapu abang ke non Bhutan border na chelo. So, chalo, left turn. I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. So, non abang ke Bhairabkunda la bridge aber do, langroi do, ladak adim langmepik, non abang ke picnic kecho atum. Ekdom picnic kecho atum do tananglo. So, lale abang picnic cholo do. Nice place. Si non abang gari pen sunelo yo. Bhutan a-border kali lang de, muthe lake Bhairabkunda along picnic spot lo. Dak Bhairabkunda along kachethang nai lo. Lasi non abang ke ladak nangpaklangji ason dolang theklongpo. Ingpen nangtum ne serjulong nerjulong ne dak picnic kevang atum lun as, lun kero ra se the kethe tek tik tik li. Komat lo dak an do. Ingpen la ninung da langme-o yo inglong. Ingpen eson do interesting apot ning paklangpo, lang akung teplong ason ingchon lun do. An alang kethe kevang vang ta laso ateplong ke ingrai dunde to. Lasi langpin nang lata. KYC from the Paytm money transfer. So, adim yo. Paytm, link your bank. Langroi akung po Harlong Sangti selo. So, apamo pen nelong nangdun atum nangthan teng pulote, lang ke non ne karjap, la-an anta lang nangle sita, la ninung ateplong ke ingrai re to. Athe ke kangrai re athe abang ke, ladak adha moloman ke Harlong si do. Ingpen ladak athak moloman ke longle anchot. So, labang ke la langroi lo. Ing laso teplong lo yo. Kangrai re pin ateplong lo. Arjap klu kaya lo lake. Asa non abang ke Bhutan border lele lang yo, non abang ke Balimuk si do. Hala gate dolo hadak, hadak abang ne gari paukang kolo, non abang ke Arunachal Pradesh. Non abang ke mendam bom le amat. Dak kopine nangpaklangji pu, kopi ta nangpaklang ne chinidetlo. Lasi dam ne. Acha, vangbom vangbom man pini pachok thai jalo yo. Arunachal Pradesh nangle rok lelo. Ingpar non abang asapso abang chelo te, ladak abang ke poster theklonglo yo. Welcome to Balimu. Welcome to Balemu. Welcome to Balemu ta. Anpar non abang ke lapu arvi vanglo te. Lapu nephi theklongpo. Ladak abang hanging bridge do. Mo pen nangthanthe kopisi pakleng ma pu hanging bridge nangpakleng pu le latum nangvan. Lasi non abang ke hanging bridge along dam langlang nang. So non abang ke hanging bridge along nanglelo yo, lahelo yo. Dak ke to bridge ban ulum mati amatsi ephong kedam bang phovet ke lo, only 5%. Lasi apon pen ajak atum damlo amat ne bang dun ahe dalo. Mo klo thurup nang pu kaphere ha. Amatsi non abang ke ne nuver lo yo. Dam langlang si nang. Acha, মোক photo এটা ল'ব দেই। Lasi non abang ke ha bridge along arlu langlang nang. So lahelo yo. Ahang bridge lo. Laso ahang bridge ke Arunachal Pradesh alongsi dolo. Ha. Gate adung lo. এইটো ভূটান হয় নেকি? আচ্ছা। নদীৰ পৰা সীমা। আচ্ছা। Non abang ke ne ahang bridge alongsi dolo. Anke halapu border ke Bhutan lo. La langroi helo, son lopi ha, a border lo thang. Lasi anta Bhutan arlo kedam longji aphan ke ako belek atovar dolang. Halapu mo an try dam langlang pu dam longji dam longle ne. Sita lockdown do pu ta arjulong. Lasi jongsi long pute longlo, longle pulote chine dolo. Try dam langlang nang. Lahai ho. Lahai hing belok belak nangtum kopi athe lo. Chini ma chine. Chine pulote nangthanpo. Lason ho. Lahai ke ketok ke lam akeme pin hai hai mati di. Lasi latum isi akabisas do mati isi akekroi do je. Lahai along pabonpo. Tomon vangpo. Tomon along lahai alam keme, alun keme dunpo. Anpar ke pirthe along belek. Lahai atomon kero atum aphan. Lahai atomon kero pen halatum aning pachelar nang pu aphan do tang. So, la-an helo ne chini ya. Si lalo. Non abang dak pen barpo. Anpar ke ইয়াৰ পৰা আমি তাতে যাব ন? So, non ladak abang ke kebar longge.